umuntu ari mugete butuko gatinka yuko akurukuri kisukuri aroni kamubwati ko mwegando rencyanga kora butuko sanani kamunyone turungi akorosa amukondwa genda bodori ginyoko urakugambira uyora igwe kwenda ukwiye congratulations bote isi tunatambe ntumire fya kwa vangurini gobono nseri ngorete mugambi kwabo mungani abarama bakumbale ngabwa yabeta ariko bumuise ko arere tatone tigango tebiga nasibuka muna mamumino Nyabeta Omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tukuiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebere nenge bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiota getutumanye asubwango mono abunda isi reke nambeye asesimiao enoti sano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure nakubekora roboti ubwo asembeo emesa yamangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yawe ime Ndizi TV ubwenso bw'umugusi nigo bono yakirundekerene nego kurendera chibiche chinkiya nabo igo chinkeno nukukigima nabo gotonyora asoro gonko bwogusi niji county chitoetanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Makori nichisemo chinde chinyinge nigo gotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo ontore irio yao igo iko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekigo korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu vuomugusi Ndizi TV obwensu vuomugusi Buyamana wano mwanchu muliri Ndizi TV andonsi asoberete na nilima mbingi ya toko nyana sembeo asiritiko liaramisi nyasatu anjeire anene ekerotwaro lelituke ligasemambi yabonega chitariki nemero nkebere neyemo chitari umumotenyo kianda mwaka ujiri bibere nemero nkebere naisatu 21 umumotenyo kianda September 2023 noro mwaka ekatojina mwaka gendete kominyoka sebirundi bigoromono elnete chigo yokora nyasao twanjere tata gosuguma omotinyo yoiga naniko yokora tore asingenjo yokobwa komonene asemambi yabone ngayobera to manjumaria kukwariga nikianege komi osoime yumroberio asemambi yabone tochaka monae nanitokole amo naye Ine Ndizi TV bonsusi omoroberi Ensakia yokoro saritukuliao togo chaka naye asichinse jikomi na ibere chabon mambe twagora jinsezo ocha abombia na manga netokora na isiko ime na isiko ya Gusii tujikonyamanya tuyonyora sensemo ya magasetu kolende tura na bono tura tebana na tominjo dirimi tosoe asiba gobyeito ende tuske gochibosio Joshua utane rora sensemeri ndeye studio kwene kuna mariogine chibicha gocheire asenjera ya bene asimambi ya boniga erinde byonsi bigo ikere andonsi ase oberete na kwari ndikere komyoso ime yomoroberio tuchaka munaye ntokora munaye asimambi ya aboni nkayore nakikwabo kina kyoroberiti zukuri audit Alhamisi embrango tuere asore iboronja tuete asorongo rwa Gusii sinsemo ekero ndoje buna chinsemo chinde nigobono yago sereiri amagima y'abantu ekero twatebete buna itakuwa nire mufua ya erinino mbure nyinge sana nikagire gotwa arane negende gotwa chinsemo ime na isiko ya Gusii ngake bwiroberetie mbale ba komerete mbale ba enderete gokomera boniga no banyorirwe korinde nerina nyasaye otwanjeire twensi to enderere asemeroberio ya abene ya abono mambia
Iwana akwari rikiana kikomioso ime yomoroberi tujaka munae. Inyora nango toka na sense moye mitandao. Facebook tonyore Ndizi TV News Digital. Abuno konyora abu sense mo ya Facebook. Ingiokora you like, you comment and you share. Ukurike o comment ya comment yobeke MS yabu yao otebe ngaki ombwate tibono mambe ngayole na kiorobere diritugoria yao wasokero jesike ba okyao habuna sense meyo ya omutandao one o Facebook also on Ndizi TV News Digital inese meyo ya Facebook waigo ngotokanda sense meli ya YouTube YouTube na bokonyora Ndizi TV News asemambi ya aboniga ende kwa mbwatia asenjira ya mose yende asemambi ya aboni ngayole ntomere uchumbe yao asemambi ya aboni ontebi ngayumbu atetekuru ngayole ende tuasukanaye mbaka mwelio asemambi ya aboni mashabikiana onsubi timu banakosa timu jini ya maji timu following na timu diaspora ngayimole ngakimwabokire na kimwasoirime yeke bako keino mwasokire kuri nyumba cheno kuchaseke bako kyao ndomere uchumbe yao asenjera yabe nimeta mashabiki announce bino mole chonjo muko chonjo kabisa balitukura nyora na maiga ya tendi alina rake kiongozi wa Nyozeli na rake Misoi Motangi Keshto Njali Dismas Okinyi na Radolfini Mora balitukura nyora na se maiga ya tendi niliona ya kwamba mwante ina mwabokire nande mwasoiri me yumurobi haina arongo takana igwa bona Nyasaye obabokire buya nande mwatu artoko semeruna ngo kibware ngebuya nande mwabokire karomtete ko so asike bago keino kekira litugume to magusine getinginye kingaini kyaryo bondi kiagaje no nyobo kimabwa kongire edojo ikaransa reno tena ya bone krobwa kongire etigankaranse ndageriwe ya bona grow mabwa kongire igesere kadu nje ndatonyo kobeka taxi ndatonyo kokinie bindo oikabweto me ayebie komonyene weso kebwe rigerie abana mbako ganetie family yao ne kuganetie yamate yao na bokonyo ne gotegemede na bokonyo na nayo motangi mino ngwatangete kominjori gobana goikego bidi oseko betereri gosoka elinde na ye breadwinner yenkeyo igobona goikabweto me etokuganina oikaranse ochikorageri nigoranyare kwa tigaire maega bunego diobadia lakini goikabweto me kabisa ona goikeraniri bibere bitatu goikerani bitatu igabine inde onyare gokonyona na ningigira okonye gochia samatuko alebosio omete mambe oneta yo okugora mambe osta yonde umanyete mambe ngikere yo goika mambe goikonye bangerero ayo bange Nyasaye kiranie sisi tunapanga Mungu ndiye ogoikirania kabisa kero ntutu abangire ko ndento bwata ko semerina mambi ntoike mambi yao nebe buya okuno ko semerito bwata Nyasaye ogotibidisha yeikirana nande yaba buya igo mwanjumuri andonse asoberede niwe mambi yabrongo tebina uika twetume uika toboke twetume inkaske yokora nyagitari ole omwalimu ole omunyanyimbo ole mmero mukiyokora igasi yokora ya mchengo ngaskiyo kono monchoro liole ne biasara bya obwate biribye byobwate kirali tukobigo okonya kwanyora esabuni humete noba umunyagitali noba mwalimu noba muchengo okora noba nkintu kiriyo okora ko jakirekiya omweriyo ekiro monte kyakonyora nengeria nengeria akonyora no musara kwegwa akala mtu analipo musara wake metete karokiro monta wakaru no musara ngeri kabisa tibwatiri etangao neba nayo gokunye bisima umete muntu nale nishabikini ligoro kuna mchimba bisima neba nege sima gokunya umete umunyagitali onyagitali onyore ebese kuruoro kwa mukunyere gisima kumone inero tokurukana ebese ego security ikia neta gona no bwato manyigete neba Kenya pa gokora neba Kenya pa Prince gokora Kenya Airways asokora inere mirimo ta kirorende ne konda gitore nenterebole emireme igo ikoyerende ekiagara oishoko ruabo emireme ite koboru monto raye kore that's the fact osita ibo manjomori oishoko ruabo asekibago obwate uno resign monta koboru okora gasi iyo no banyo me gitari o resign muntu atakosa neri arabora hasinini lakini te go affect dina bono era ani dakika chinge lakini ukonyore replacement immediately no be conductor entereba na bego sugume gari ke stage eriyo monto mungao no bane entereba otagori sai ni mermo otige gari yo munyere go chiabu
igona boko nyorana igasi teo koroka tego tenena ogona teo koroka tego tenena igona ngotena igasi elio bwate goiko yerende igira community ya sebambi yabone ekiba kirio bwate geke ana boro jene geke lakini ekere kenene asobo gimabwao kabisa nagiye kugara no kobe kumugatie meza nagiye kugara arosi nonye nechae onyu kabisa kairendo utakole die mirimo kayura lusi ebese okure no ngombe ya entetere mede ngombe kunywera entetere usungu nywererio igobono igasi yerende yonsi okora manjumuria uiko yerende kiare nere gukurageri igota yerende ti abakonyara kwenyorere asa kongwasa matuko alebosio engwaro jemina abasa chiri busa na ibere bagenda ali asesemo ya embakazi kurigie mirimo wana baso asesemo ya majoni Kenya Defence Forces 7,000 youths ayakwa makonyora no bwate mirimo gete mekeigo nigo ye chaite nigo goye siere tori gwetoma tutagete machukumu unaona sasa lakini roja basaba 7,000 mpapu ati kebago ntapu ati asara atadede 7,000 people, young people. Imagine every day, every year abantu ku graduate bari ku university Kenya, college, GTVET, people are graduating but there's no job. Kwa irwe mirimo mesini ni okora wayesierere omuntu kwigorere biashara na haya onjimbo oseno mugaka bwetikanire ogorere omongine biashara omodene biashara byabikora kwalire nabasani ba gwakorire ona rene gaito gobeka igono kasi ni kuyituma egasi gwikabweto memo anjumoriria na ndorenga kyogosuka gochibosio ende yonse okora erasma bweto kabisa wenda kirene na kwa bweneire ase emambia yaboniga wikabweto me naro jalia monto meta kwa gintu kite yani euli kiulirorera tuna egasi naro meta antu banande bakwenda babusungano negoti obisi bagenda mbari okarabo kore nati akuri bese ibeso kuri imete na benga ibeso kuri ni yairari kabisa yani aigasi ya no tutageti gokora mirimo utaki rero napo kangote ya ntona ki kore mirimo no ene konda kwa irwe imete konda ngwana na tore osenkwa gwore konda gwakora inki watakira kore mebi nyambi medo mondo naro irwe konda kabisa kore ma okoruzirira bariri ari otuberirinde gara makonguzana mwanya bantu no monto mobe sana mwanya bantu medene ngitigete yani kwa moire konda kabisa kwa moire konda atagete akore mere ojugobeka marabwani gose akore mere ojugobeka chinsi ya gose akore mere ojugobeka rane bituma omuntu era bono metagwa kalira bariri otuba ogatebina ngange ningo ya nakoli wakumina kitado njimbo ngakia kora bwangwe anda tena sali alenga kongpa alenga omopa kumbe otijire erebe sarorire akwe bona kokore kuira neri akabere nalio konyorana mangana akore tuna makongo sana getiali iko kabo mwege no asiga asio koro manjume ondo ka kwere kolema nulima no ensi kutato matebia sana kongo nabonera kwa understand kubwago tijire binyambi gokora no monta kwe waburugere chai bade bidembire Gusii Joshua monta kwe aburugere chai yani monta kara aburugere chai bana ngenja konyiburuga kuruharia yani ogotubatu akwa mwajibeza ani bana mbure kare gotua mete kare mbure gotua weed ebintu biri bikwa mabwango kabisa bono biamera kwa 13 monto na ete konda onjimbo yo ngakia kore kumbe omonto oyo niga atabwatete ani atata gete ko ekenyambia kuburugira tikato babegeno asekire mirimo twairwe maede no nyino myagitari uikabo mwegeno kabisa alia aotena ya onjimbo maleri ya konyari haigwa marioko bunaiga eta osiria tena ya bono yo meta bantu mare amoda tena ay malaria description tu okorike description yo koire ojaria ta charity meta bantu baro konya ta charity kabisa na boruji kwa umira meta bantu bana kwa kabanya kitari mpaka babu motako raini au miete kabisa nando moiri oja tena ya bono onjimbo moiri ota oswaime yani moiri ota otamboke raini ayora se raini
taro jose no ruarete yo nero enseito ya Kenya konda mangaende to korokoro manjumuliria ngende ontumera uchumbe yasema mbia bwana wote ninda sensemo ya mitandao Facebook nyore Ndizi TV News Digital abuna sensemo ya Facebook YouTube ni okonyora Ndizi TV News abuna ongotoka sensemo ya YouTube oyo ninda so mutandao nalia buna Brighton magona bokonyora na bado ontumera uchumbe yao inambe yera se studio yorabo kosase skini yorabo ya 0792192834 ine namba yane okontumira uchumbe yao asimambia boni ontinga kwa bokira kioroberetiri tukoli yao ngaki oroje ensegendete goto suguma na kioroje bimbo bago sugumira ose bado ayoroje binto biyabire amaguto na endete comment ngaki oroje binto biko bire smart gose bado ebinto bidurubaine bado utaniambia awetira sensemo SMS abo yonsera sensemo yo yemitandao asimambi ya abonia eneo Ndizi TV wansmausi murubina ote Ensakia atodi na Joshua uta kwene kibina marigide chibichago cheire asenjera ya bene asemambi ya abonia naroje asenzemeri ya nzemo ya abumachoge burabu naroje muroberio industrial park no jageti walia egetukurangia getukego chigwagaja industrial park ase omowasiri ibua mangana yo bonjere Moses Kuria aikiranete asensemena gwaka egetukurago sege kamago akyojigo owagaja industrial park asensemeria ya tongeri pono liburia ngobona nigi nagetege kamago nagetoma bei nagetemigoli nagetasimede entuaroje mangana industrial park yende ya rosti walia ase county ya Kisumu senya agituge tukura county ya Nyamira ya chakire bado nero tari serikali ngoma jigosegenda kindende gikatokwana naki ababande igatukura giakiru migoli giakiru tongeri ali bamachoge bura indi ndiyo jakwagaje njikolengana na nche buna Brighton nkorengera nina tankandi serikali kobeke naro jino no mugavana Paulo Simbara dina tetena babekire jibe SSM kolengana na nche nara korana mbuya igatukeri giacha kanonye mbokiriru gekoera baja bageronji bono roje gia ebone gia egetukura gia getwe nima edena chitura kita jiri chia getari egetukura nana bachira arwali chichugwa kangao ya ngekenda ide kwana bono mambia ebintu mbere bia jageti kukare bitaraera we kabone chipara je jageti kukare chitaraera ninke kore chitaraera timaiti injera korana mbuya eserikali muna bono Gusii intu abwate industrial park yare kuchkwagajwa asensemeri ya Sironga yare koraera eherepi kabisa abantu banyone mirimo ehere bamujage jinde oroje kire constituency usekire county etware industrial park will it make sense enedi boarding ebore tinayenga gobo oroje kire county etware industrial park ye abantu nabarate bali batongeri baba machoge barabuna baramuji bare konyore mirimo embuya lakini will it make sense product kijigo chikoirwaro ndujibwade for example ndubwate factory ya matoke ndubwate factory ya chiabkato irase county ya Kisii bagoteba ekere afka chiafkaro makwende kwanyore chichire keumbu inse chikoru Nairobi kwanya abante bago jabasangiri chiabkato baira ingekora bande bakwira afkato ekero tubwate factory ekorosi some fine products chiabkato ili body liasunywa machip ntobwate ebwendo batana ngoro ya factory I don't know the minimum factory sine factory ecoros crisps egurwa sama talk alia sema yetis lakini koma kwenda kiumbu kwa nyora matoka ijire inge bantu bata ba empowered bali ba kiumbu bareta matoke ATC elinde ki product ejitoke bono ba on value addition kwa nyorana omondo kiumbu litoka record shilingi 300 goli travel mpaka ATC nikagotumeka shilingi ngapi shilingi 400 bana maguta amendile kwaje kwa 300 onyori rosi ya 100 wana katika kiumbu aganyega liegweta au nilitoka lia 400 asoe nyumba that's the logic chiabukado naboyo oyo mondoja usangire chiabukado kuruo motegoro pi chimbeze omwago senebu ni 500 eroji konjiri busana awe empowered abale mibaitu surely
That's what we need to ask industry bank kwa kajwe. Njetinde against industry bank kwende toko bora naki. Eigoru Migori, Eigoru Kisumu, Eigoru Siaya, Eigoru Omabei, Eigoru Kakamega, Eigoru Viga, Eigoru Trans Nzoia, Eigoru Nyamira, Eigoru Kisii. Will it make sense? That's the question that we need to ask. Ne make sense kilazi. Inketaga ajirwa saamo na liego tuara impact. That's why na batonya naki orojo ne tutuara ne university Kisii, tutuara university Nyamira mbata tutuara university oseni sano we need bona tubate Kisii University. Abogo feel yeah we have a university. Dino de Nyamira mbai we university abo gerno ngurwa by fajo nguru Nyamira. Ninda ite bai we university abo. Ibano toko bona gaki ose Joshua bana na toko boli. Kila kitu go launching. Go ebinto bigo kuna miradi imefunguliwa. Miradi kete no igore tu. Indu bade de traveling. Bono siko na chiba siatu megetalia asokoronji osaso waki ketukura yoga. Chitende jago retualia abantu mbaje to ibirombi to it was all over. Moja na bono are we heading in a good direction? Asaba Kenya. Ngosu kadorgo jase direction nyingi. Idagi twato de kwebolia asemambi yabonia. Imbale ba dana makutano nya ikire 221, 220, 212 na bado. Ina bado na bona ejinero ina Kenya takire ino economy takire koligiru haki economy oroje for example omonto kutumeka amaguta yetaya ngiko meaning monto tabwati stima. Kwa hivyo yu mtu ana uwezo uko nguse stima teraiko omo ikiria maguta 33 mo kwa mokora ose kwa mokonya 33 shillings. You meaning ina omondo kutumeka maguta no mondo bwokonyora kwa inse. Most of the people okonyora kwa inse na kutumeka maguta yeta. Otagete como discourage. Amaguta na ra kutumeka stove na ra kutumeka kororere bibeya na ra kutumeka kororere di tangi. Lakini mano kwa mo affect yekero como mentra 33 shillings. Nano mondo bwoko nka yako ruzi. Umetezi kurire uchumi ya serikali lakiko garana emiaka yana ya baga yarenge 70s. Era ko kware we Joshua kondige lyo kumina anagi mbiyamana abashabikiana ali ndo majeze mezino ondeno mulime yumurore. Emiaka ya 70s umeta maguta ekwaka korire shilingi. Ayulita 5 Joshua 20 shillings lita 20 ayina ayetaya. Nahande kwa yatumia haige kasana. Direnga kiri stop mjetu agakire pressure na gojinyorede eje bitambe kitaraja. Pressure tu agakirega. Ine miaka ya maiga 70 ojali. Nahande bono maguta ana akabeiregeka. Lakini bono sekuri yubo gimabwa kongire. Omete no nyina cheko soma no ene bibilia bunega tane bindeka rubyo konga no ne bibimo mbiro mambiri njengo iroro. No ne bibimo mbiro. Bono biko lakini yana monda kwa na najira maguta 10 mami ko kuiranda se ebu kweyo ndako yete bine kere bogi mabogo jiko konga ebinto imete mbiri kire bukome koma kana dana mbutore sabuni mbutore sabuni yana dana bogi mabogo akongire Joshua igobona ebinto byonjore igomine abantu mbabwa ati bese aragore sabuni yomote akimine kare kwa kaure sabuni yomote bone sabuni yomote kare shilingi 200 lakini kwa nyore shilingi 15 ngete mata inje mbuto reke bande kyandi ya 15 inande ngende kandi ando tumekerimo ande osenga mbego kembe elie na magana makongu sana njira atiga ubona bipimo bikaba lakini nyoro na maguta umuntu akwana usaba maguta yoko yejingi ngora mole umuntu tana mpekiro na 15 pekira ya 10 aminete yakwenda akoregi abeke atumeke bukire mambi amayo se mambi na nyore kende ake gitote amana ikobo gimambo kongete ikono hane kero bwate na igento getegeke gakite neskali roje karege sara kabisa okay sukari yato gerege bwate bintu gete bikongu sana makiuli bod nande kabwato ko egaje kaoniwa noje sukari nego nyagokina nyagokina ono lendengi sukari gokina serikali ya maire ninge sukari gokinira abare mbetara empowered ji factory ji alietwe jitara jitakere kuiraniwa ninki bado atujajua bado
torena ki ense ekogenda kurindende inense yaito ya Kenya ire boigo ase nabere inense yaito ya Kenya ire bo amangana makongusana lakini teto koremereri tubwati kende torakore tetoremereri ase kiraringana ende tuske gochibosi umajumulia ene Ndizi TV bwansuma usi ase mambi abone bia mara sana tutumera SMS chino ase mambi ya aboniga uya sana kabisa. Asante sana umajumulia kirandeta kontumera uchumbe yao ase mambi ya aboniga sinjira ya bene ninjiro jegaiga biyamana sori bare imeyumuroberi sakakayo nino je msurengia dochar William abigari nyausia Dolvin Mora nino je Merodes odeno bare imeyumuroberi wotarioba ndasoma baadaye ase mambi ya aboniga ekarondete kombatia ase umroberio Ensakia abono mambia buya sana nataka kuira sasa merie biro konde mbarando chibanda tako toma chuchumbe chabo ase mambi ya aboni gabonde na Brighton tuko na wewe hadi tamati ya Robert tuanje kabisa ase mambi ya aboni nataka kuira ase egetabu gya Ephesians isato 20 tororenga kie kariko kwana alia Ephesians 3:20 tororenga kie kariko kwana alia ngo kwanere amangana gete masinini asingencho ya ibere bitatu bibe igaiga kariko tebana now to him who is able to immeasurable more than all we ask or imagine according to his power that is at work with us yani na omonene Nyasaye nigo ani ere bintu bitari komeseka kore ngo ikaro kora no yena makumia atari gosaba meto monene ngo ikare okora bintu biritu no biritu tarasaba iko mono wika omotigere nakingoteba wika omotigere yani omosemeria ikiagerere ere Nyasaye okora amangana amaya meto to konyorana yego tebana Ephesians chapter 3 verse 20 ikarote balende na ikarote bana utukufu ni wake yeye ambaye ana uwezo wa kutenda zaidi ya yale tunayoyaomba na kuyawasia na kukadiri ya nguvu yake inayofanya kazi ndani yetu. Utukufu ni wake katika kanisa na katika Kristo Yesu kwa vizazi vyote milele na milele. Amina. Ende nere turatigere ayonzi utukufu ni wake yeye ambaye ana uwezo wa kutenda zaidi ya yale tunayoyaomba. Alina tusaba kuna Nyasaye na bawika oyakora anoena tutarasaba. Bono ne tutigerete ikiagane rura tubwire byonsi asemambi yabone. Hakuna mtu yote. Ebo kimambo kongete bono ni yeye utukufu ni wake yeye ambaye ana uwezo wa kutenda zaidi ya yale tunayoyaomba na kuyawazia. Kuna yale ambayo tunayawazia bwagongire kuna yale ambayo tunaomba Nyasaye turuhusiria makongwaya lakini yeye uyatenda makuu noena ayo tarasaba erina amanyete yine wa Efeso 3 mlango wa 20 chapter 3 verse 20 mpaka 21 yabo nabo owesomera asenjera ya bene rende nalio tosuka gojibosio ayo naro ndoje amregira se Biblia hiyo kabisa asemambia yaboni una utukufu ni wake yeye ambaye ana uwezo wa kutenda zaidi ya yale tunayoyaomba na kuyawazia kwa kadri ya nguvu yake inayofanya kazi ndani yetu. Ayunaro mwanjimuriria narako tebya semambia boniga ikatore ime yumuroberio Ensakia bono mambe tomo sameni Nyasaye tomo semerie ne rora tubwire byonsi sekera ringana yesa ndio chama mashabiki ane bali ime yumuroberio mbia kabisa Joshua umeongea kitu sikusikia jenye umesema amina. Joshua anasema amina ya kwamba utukufu ni wake yeye ambaye ana uwezo wa kutenda zaidi ya yale tunayoyaomba na kuyawazia kwa kadiri ya nguvu yake inayofanya kazi ndani yetu. Wewe kuna mambo mengi umeita mtana robo kireboniga tabu atino enki akolie by the way uneje abantu mbaro mede mbogi mobono bakongusana uende kwa abantu abage unabona igorona akorete umugano getalia story ya lengalina abantu gusie baote na ndanjio abantu badana botaka mboyo by the way lakini obotaka bole inigusi index number isego sokiwa utashangaa kwamba obotaka mbole Gusii
chinda njire Gusii asense meri ya iranda naro jomo kumende bnaje takanyore ya mate ya mali ya krato metabantu baye chinda chialiro monto mpaka chia mokorire pi kumugora jire mpaka chia molire mpaka abantu bate tena jimulire mpaka suta gwane asetibi abantu maotena ndanjiyo batakamba iyo abatakamba rororo batakere kobekero chibeze surely batakere na ebite to maotena ananaki na chibeze ngubwato kujiri chia bataka na vulnerable people ngaichigoji nani sasa tajiri ataendelea kutajirika zaidi na maskini ataendelea kuwa maskini zaidi. Ni ukweli jua, ni ukweli lingane ndoro na tajiri atazidi kutajirika zaidi na aliye maskini ataendelea kuwa na umaskini zaidi. Abantu badana botaka mboyo umetekora radori na simbabura radi oyinero mwabantu bekaunti ya Kisii ngora agajira abantu jinyomba abantu banaja kumajina ya nyomba kiagajira ngai moroji ya abantu mbachandegete tobwe bana kwanywe cyane no mugati abana bariyo ya umuntu naro chinda chiko libone chiko mosenyenta kabisa chiko monyunyunda baka mede bantu barwa kumedina kina no ansuri njia chosho no madji nsuri boli omuntu amenya de jinsuri chiko muri bwage mete nsuri nero ne bwate Syria iko koroma ko jikotaboka teyo orojo muntu ya moromire tabwati no amaguta kwa momente ikire dadidiri ngaya ko tongerita arengi kya moroma abangana makongu sana ala sense ya Kenya lakini nina tikatorena abantu bali vulnerable into society bakonywe abagambinde nti babantaba bapewa msaada sakane bwate mshahara iko baegwe ngebyombe na into tikato championi ebyombe bikonye abantu bari kwenyara meterane koradori na no monta uchogori oboremo omuntu tari kwenyara yani omotigeraga busy getaga sinini ina bano tigakwe aire ni oboremo lakini omuntu yomenya kweli metaba abajande gete ngora amenya bari none chinde na jimulia omuntu ngora amenyare egeka Magana makongu sana kujara aba sense ito ya Kenya nino na sorongo rwa usinko kumie binde binge sana. For example montoni obolemo otebyo oya onelina oyoni omodina yaya pono njega gento gora bali bamete tuteo sina jita na njibono ngagaje jirento osijirandi oyo motena bo kwateba bolimo bwana bo oyo mogidera otato magumagaje jirandi no ene mbebeta amenye yani majirani de fake yani bwago yani na nini chinde lakini obono mago beke nyomba moina chirandi gede chiko saseri oitato mago bwada chinyomba bono abantu bamenye ejije yo gordo bore ejiyo ya mwagalede monta menye tio ninke kogara oya mwagalede nyomba chimbe egesunte dirisa debe gire hii ni dunia iko na mambo kweli Brighton na Joshua biasa no manjo moreria eringa ko debi na bono tigato serio botaka ne bintu mbiro takere ko koru manjo na debi kitabu ya version sina to tigero monene ento kero takere ko kora ekote to serio botaka bua bono tigako bo monto korara ibange mapema ekente ketangani eroberi chinso korara ne jisoko boga buna kuna leta korara saa 4 boka saa 3 boka saa 10 eroberi chinsa jirio korara chimo monto takere korara nomo beke routine yo korara kwaona chinza kiten korara ejinde nkore mero brigade na liera tia ko bamano korara the all day na tobo atinke okora oba to bore mege tichangera abo okora ani goraire beke routine chinza jirja okorara kila lituko goraire ngo 60 minutes asichinjira asokora inali kwes go some bitabu kete biko semia ebitabu biribiko konya kiora korobore mibwao mento bwate bukure tijira konya ngakioko ngakiora kino ne gasiao no bore mibwao koreira ngo 60 minutes a1 hour echi oko devere bugo soma ebintu bibere ndike dokede be willing to let go of friendship that do not serve you yani tigaba sani bali bagende baliroje na mpako kokonya sobugima bwao meto mosana rotarete mpaka bono oyogerire oromotaka gosogerire biasara bya bitaragendera ari yona bwato kango yona agende achikokore mirima atomirwe
tacha sore akanie meri yagewe igoti go musani uri oroje buna nere utagete kugochanda omonto yoko bara sore onyakonyora asara enene igo motiga agende tuare ndo korgana self discipline ekarwa tuare self discipline it will help you to solve your own problems ngaki o solve mejande tegwe gwera medo mondana ro konyora ga mechando gete moke obwe gwera okora ebinto gete yaya tuara gete go self discipline oske go jibosio tiga ko minyokia ebinto taikere korayo prioritize na inkinare gokora tiga ko minyokira bono tete na musani ogo regali na otete ku regali tubwati no ne nyomba soja go bagi gali tubwati no ena se ora agaje no ne nyomba ina priority tiga ko chese ebinto biri taikere prioritize some ebinto gete asobe mabwao na yaya inje ndo prioritize no kugorobole ngagache ngoreki inje ndo prioritize abana baragende school inje ndo prioritize ngorde priority yane tiganda nyoma ndo priority ngorde priority yane tiganda agaja tigo chese priority yo montonde bona bono no njimbo rega na otete kugorega no ya kora tumekange priority yao ke priority yao nererie amasomo komenda usine gali okugora maida ndomba endete komenta masomo igogo ika ora prioritize gendo tagete goska gochi bosio egento kende ranga abantu bali hang out with the people bali barako make oski gochi bosio otwara living better tego basarode na abantu bako gossip abantu bako complain abantu bwa ribero ya ekorora bena abantu abo utaumia mwanji mariria aina ngote bia simambia buna goika omanyena priority yaonereri mbarabye utana barabo mbaraba gerura so meta bantu baraba utana baraba gerre utaragendera lakini tukora babwatoke osebara akobwatoke believe me na oikoske na ndonyore gogoska gochibosio na ndonyore goikiranirie amaganiao mondo medenare ora soke osene ngokorore biasara biao bioko yosene cabbage bioko yosene jibao bioko yosene metegete biasara biokora wasoka isiko kwanyana nonye twanyana na Joshua naboni mbrenetwe okatene tate ya ture boniga tata none ga ngede yani terko kwa moyo au discourage kabisa nembrayeta kwa siri oboroso boli bwa kwa bwa igori ginga basani bali parago konye go prioritize ibintu biri otagete gukora meta basani mbaro barababwate yani egasi yabo barabuno gutaka bakwira ni magega togenderia gusuka gochibosio ikobono rora basani bali utana barabo basani aba ebatagete togendera meta basani mbaro naturally tatagete togendere ali asore nabaigwe nabatagete obalia tatagete osuke okini birengo byao bia obokorari gosekende gyonse mede bantu bari barayibuna kwa kiniwe kwa beno ne manager ayi muntu anakasirika mbaya mbovu ako kokera lakini age chiri kabisa mede bantu banone kinyorali bako uno mwana bwetire ochiri na mwana onyareba netete yani umuntu ako gechugubosa igo si wako Joshua bandamba iyo yani nabo liko mondako kokera yani mpako mondo nabakwa mede mondo nakonyona usineli koli mede elisa bwa ntubwata makoli umuntu bunjuka busaigo mwetaini lakini igwete no mwana obwetire goje school ona uso mwana najete goje as university mwetengo de no na abantu bali bakuja no mochango ekero kwarangiri mochango pu mwana tali bacha kurujibeze kunde bacha korana ki ogochangerwa para we bacha korana ki ogochangerwa ngijibeze ngure ugire ngakibarwa ero medene abata kamsini kae lakini ama mko kuminde sana mundabate kitabu ni karam kitabu ni karam tari secretary tari tureshara ya yo mchango yu lakini ajete ne kitabu tate tari ngimarandi no meda marana bokwane era konye kocharo kina ayo ruriga yani mundabate na charori abwate endamwam tari utakana osuke ko jibosio igomete oikatobe kiafu na banda abo mwanju muliria andonse astomenyete mete ikatomenye buya mete monto nari no ne ngombe kwa gorire ngombe inge ko erage ngombe yakwa ngombe takwana bre dunyo garato te ya mangana makongu sana semambi yabon ngombe teri ko kwana ngombe yora joro seri kwa mabere
eng'ombe kwanyora yairwe mesumari yairwe masaro omonto jiro okanyire ng'ombe maeteri gokwana omonto jiro itire chingoko chiomonto omonto jire embori omonto nyebekere riogo yareire ngokwere akeshwali abungusi endamwamu nembe tikatutienge endamwamu neribero omonto abwate kabisa abwatari kabisa tatakithina no mwana onyare basome omwana oyegera asomire agorire igari ase kenyoro egari eta ene yae lakini abeko konya muntu tari tukwata no empara gari erete bato bole mo tata boke gari egwete muntu tageti manyo bole muntu bwate 4x6 bokana bwate. By the way hiyo ndio shamba uko nayo kwa ngana nje because yakaronda gwe obole muntu ayekuboka ali 4x6 lakini umuntu ta akwange para teko igurubana ena bono yaye umuntu angete para pinya sai nyateri ko igurwa nonye igurwa abantu beite amangana makongo sana ko basorongro screen tikatonale totuale mbwengi yana nduskego chibosyo manju bole to enda sense meria check asimambia bonda rambare bato mere SMS ya basimambia bona somoro bwensa kiari tukuri Alhamisi nyora kikoragensa ya maneno ya bona mambia apakani bana ngo ikabare studio wakiri watachaja ndani ya nyumba tojo kwara sense meri yerichiko botambere tukuri Alhamisi etokwenda section yerichiko tu manyanga kiama chika endete kobekwa ngakina yo kweri no twenyora ase abe yerichiko metena bo kwenyora ase abe yerichiko to kumanya metena ko botamba bantu asenari potential places yora ani asenari ani ukerde na to kogenda ayo metena bo kwenda sel na bo kwa nyagitali na sande na bo kumanya mambo ni matatu ayo bwana metena bo kwenyora innocent na muntu kwa bwatiru kole innocent umuntu akwena nesi migali mena koramba derego sino ne bag kumbe bag yeyibete umete kwara bwati kwerwe sel osembwadero mwana kumbe mwana oni gaibete ngorigi warenge umete naboko irwe sel naboko rwara boniga umuntu oyibire simi okonedi ayabona umete nayo kubwatu saidi eng'ombe yoboibi yagire wasibire buo igo ebinto mbire tutake atena nje yaya nje ne kioma yaya nyagita naboko rwara wende nyagita riboniga naboko bwatu wende seri boniga asera tunde tikokwana twenda sensemo ya check mambia boniga nindo jeri kiosora tena kurukia mburi taro niko ndani Deniso Onyambu Onyancha tena pamoja hadi tamati Thomas Saboka tena good morning Brighton brother Brighton, let me wish to all my family members in Sengero Majoga Chaje happy Thursday morning. Alex Marwa tena we are together. Kirandeni sana watching live from Nakuru City out there bano alime yumoroberio asemambi ya aboniga Petrus Kiondi aka Gesare out there good morning to you. Dolphin Morale then good morning Brighton Joshua, my parents, sisters, brothers, friends and all fans of this TV. May your day start off great and keep getting better and then sunset. Happy Thursday, have a beautiful day. Niko ndani ya Ensakia mpaka Mwerio, hakuna siku nitapanduka hata sekunde moja. Dolphin out there ta komoja kobono waneta KM second no anemo. Kennedy Kisemba then good morning, have a blessed day. Joshua and Brighton, extend my regards to all Ensakia viewers. Uyonera Kennedy Kisemba mnyakiro itokoro wa Sense Media Diaspora out there na Joshua amekusalimia sana, amesema ya kwamba tuwe na siku ya baraka kabisa. Ken Joshua amesema ya kwamba ameitikia salamu nero gosogeri na anya bwata bano kianda gikomi out there tutware litkorigia na ndao there na nkwani ama shabiki onsi Ensakia bono mambia se babeta what are you about then good morning Brighton Kuruimba Kas Nairobi watching live online safi ojarugira madana good morning watching and listening in from Sensi Kisii Thomas Sabakadana good morning brother Brighton, let me wish all my family members Yonidi Soma Naomi Andrew Tamaso out then good morning to you Naomi Melodias Naomi out then good morning Melody out there ni gatori tikoro Sense Media Saudi Arabia Safi Edwin Omwenga then kuruka Jaro present watching live Brighton good morning to you Eric Osora then kurwa Keumbuli Taro niko ndani kabisa Vanis Cruz Cruz ama Clancy ama itamalieta ya Facebook na makongu sana mtakwero kana Cynthia Santorosa mtakwero Cynthia Santorosa imeda ya mangana ya Facebook ndio jina fani sa ya no alime na good morning
Haribet Kirera watching live from Igonga Bumariba ndani hadi mwisho. Kirandeni sinaya soma no ali meyumroberu eno kumochera. Then a good morning watching live from Izebania Boda Buakire Buyakegima ngoganeria wanafunzi wote wa Boda Hill Academy. Asubuhi njema, tia bidii kwa masomo naro agotoroba arabe akoba torabe abana baito lero nonde inka ase omotimogo omoke adani gara serusa oyo Enoch Mochere adana bomusika kidogo. Nino Manuel Mwanga adana getenka fire jidioma marani pamoja na Myra Free Parents Anyaboke na tatu mwabo Peter Mwanga adana wakondani live kabisa imeyumuro mdemano Emmanuel Mwanga kerore na baibuli bao otobatitia semambi yaboniga. Embusuro engia adana kuruba bonchari bomwanja nikondani na Honorable Doris Donya Toto Abuli safi yobesha adana following the show live kabisa. Denizo Onyambu no ari imeyumuro adana tanya komoja koba imeyumuro belio semambi yaboniga. Bismarck Mokua adana ere protector Bismarck Mokua akurwa Kisii gatembenubia niko na abale numurugyo ya Sharon na mwana yo mumura yuchin na tatu mwaba ateka adana wakondani hadi mwisho. Asante sana asokotuma ujumbe yao asemambi yaboniga. Enda uchitoma injegasi ya no uchisoma asemambi yaboniga. Yena on this TV obwansu Gusii. Ngenda sensemo yesi miga gandole mbarabia batumire SMS chabo adabana morning team Ensakia. It's a wonderful day. Nyasaye atuanjere tuaroreri tuko ligia. Metekero kuiwa marika yu na yangu. Ngumanyora yu na yake misobi motangi. Adana imbu ya mono ase ayebiro. Indeed there are some friends when you leave them blessings come. Amaene abasani mbaroro ekero kubatiga amasini gagoja emambiengia asa masabiki onzi yensaki even though obogima bwa kongire pa tuvumilie na kuchituma. Rough day ahead Korunyango Junction oinge misobi motangi anasema ya kwamba amasabiki onzi masoa ime yomoroberio bwana tolemera linga kitokora nini obogima bwa kongire pi chosho mambi nyorombe gero thera wena obogima bwa kongire pi obogima bwa kongire ba mama magesho tutaweka hiyo. Morning hapo ni ukweli Brighton. Mashauri mazuri sana. Oya wadena betu kuranza meri ya kiamwasi. Adha kona sisi. Adha na bosemyo vya toko ena na abono mambia asumuru veri wensakia. Ridi nyaboka adha kona sisi. Adha na nanya komoja Ensakia ni kiboko yetu. Asita yonda nyoro bosemi. Puno umoko ena na Brighton. Ndizi TV ni kiboko yetu. Nanya komoja koba imeyumuru veri wensakia. Joshua Mukayadhana niko ndani sipanduki kama kawaida ninakuwa na wewe Brighton. Mbiyamono asobo semia obuya ogotwa gakitiga twetume serikali tegoja gukorageria ekyagera ero yare kobangorageria yarenga abantu njare gotomentera amaguta. Unasikia Joshua Mukaya anasema ya kwamba uikabwetume serikali yare kobangorageria yarenge teo komentera amaguta gusteo komiga oyo Joshua Mukaya garodeba boniga Sarome Kenyoni Sarome Kenyoni odana akora sisi asemambi yaboni gatubwatiti asumurubirio obwensakia abono mambia Mwaka Jackson Makori medena na waigwa soiri me yumurubirio ndo tubwat kurwa sensemeri ya gisima ase imambi yaboniga Jaden Lijadana long time Brighton salimia kabisa adana bono ayambono karigoja yuna raila ne Richard lakini nende ukitaka nitakwambia baadaye okora kwenye kwa jete safari yale mbono kwa iranire adana mpe pongezi wadana msalimia Sabi Okengo mpe pongezi from Afghanistan watching Kennedy J Richard. Sasa itapidi uwe unakuwa ndani ya kila siku na liura manyami bangilio ya kila siku. Mimi tuko na Joshua uta asomo Robert Ensakia lakini bwango igarende ninkoletere oyo tukubaterana bwango igona charger atakuja atajaja ndani ya nyumba. Yobone nyumba Ensakia ngobere complete bwango liga ndire tu aligiri kabisa maide karoliga maida mayo ikabata to liga ikorigiri nande litinga kabisa okomekine karko abekire suguri kowa amaziva Joshua na boigo Enoch Onyambu korumuranga nikotunde in omoroberio nara ojide ndija nero inara debirene ni gacha kanyori rake obolia maswali gete konyora abu airwa machibu agene Richard mbiyamono asoko bai meyumuroberio iko kwa mayina ninje ndobono na Joshua auta ne tokubaterana lakini bwango iga
liga lia gatatu ngojarire indi tumnyokie muroberio yo asenjera ya bene ase emeroberio eye ya Ensakia Joshua Giagirea Joshua iwete boli biasana kabisa safi Godfrey Ayunga Araga they're watching from Kangemia bali watu bado kwa sema ya Kangemia Nairobi biamono kabisa karamuna wa Christian Godfrey Ayunga Araga Sibren Otundo uko happy kurwale sema ya makweni wote kama unanisikiza nitumie ujumbe yako asemambi ya aboniga asenjera ya bene ndetendete koko ndetendete gusuka bono mambi natakora ndale timu Ensakia ndarambale bantomera imari kabisa kuna watu walituma ndani huko timu Ensakia team Niroje Keston Jari na arayo tena good morning enaro kiongozi Sevani Onseri good morning brother Brighton ngakiole mbiyane kabisa no mwalimu Sevani Onseri kurudiana bonjali makimi present safi Charles tina SMS yako rukigwetu hoteli amandasi tena akoberera mange tumanga SMS yao yobe shobeshaye kurunyango zondoje bwakire buya bitu achakire lituko buya pinya sae nomu ya chinga kichonzi ga kinya sae nomu ya chinga kichonzi Keston Jara tena good morning too akona sisi asumuroberio yo Ensakia bono mambia pia sana sana mandato tomaji uchumba cheno igoja se studio asemambi ya aboni yero ndi studio bwanzu bwo Gusii na atakanda sio michire gaibere nande maikwenda sensemerio mutumo kama kwero kwenda sama gaseti vieri tuko oria arero safi uchambo kabisa safi kabisa hapana isi achararire ngorigere linde ngakikarigo charara igabono mambia kondo manjuma yanda ontomera uchumba yawa asemambi ya boniga ontevinga kyenda gotobwatia asemambi ya boniga achararire tigangira ne bada erinde nanyori ngadena litunda green adena good morning Karen Nairobi no ali meyumuroberio Nicholas Ogega sasa yako sisomi tena ni wewe ni yule mmoja wa wale ambao wasikii masharti sheria na masharti hiyo sisomi 1% Thomas Bundi out there good morning no alime yumuroberi ogeto silent man bwakire byekurukero kaboge tutu ogeto silent man no alime yumuroberi Okinyi Dismas out there representing Igena Itambe Busamaro from Ekerenyo Sub-County Hospital no alime yumuroberi atana good morning Karib Matagaro Kiondi Chuni Kurunyaliajo Estate, the capital city of Nyamira County, were represented Mbakatamanti Bunabotambe. Kabedro Shem, Kuramatune Skim, Nere Omwana Skim, Bwakire Buya. Fancy Keria than a Bwakire Kuraigaron Gai, Bokia de Sem. Bitus Kiondi Kaigesar, Nisoma Yako Buko Bade Bingine, Thomas Somosomi, Ukona Siskuru Nyamira, Bwakire Buya to Dadmosomi Morama, Magnes Mokera, Ramek Nyaribo Unita, Ukona Wow. Edwini Machabe kurweski muboraburi goma jibungombe no ndime yumuroberi munabotambe bia hawa waingie ndani ya show osarigo begi Nyaboge Super Susan Mirambo Joshua Onsongo Fred Nyandika Mosioma Gertrude Sabure na Engo Yalia Ngombe wameingia ndani Bonvas Agostino Kurumagenje Mbake Kenyerokia Nyagenge no ndime yumuroberi karabale no murugio ye Geneva Murugi Andrew Matunda uko na sisi oda na Nyamira Town niko ndani ime ya top 6 Salam Club Kenya sawa Omanembosh bokiete buyapi na onde ime yumuroberio Ensakia bono mambia safi kabisa manjumaria ateresa ke muntu oda na bwakire Brighton kurumuranga ntegerete dioka na onde ime yumuroberio safi kabisa ngenda sensemeria choshouta maikwira na ngoira sensemo ya magaseti asemambi yabone kolena ndarasio mioro Tiango Devina Enokem Agrovet Limited Nigebwa Tobo Koryo Bia Etagete Koko Konya Okiniriga Saliao Asumugondo Boigo Okini Obore Mibwago Buetugo Heno Motugi Buetugo ya Ngakyote de Tugo ya Kinirigesa Gose Ero Egendre Kobabuya Kenda Sensemo ya Enokem Agrovet Limited Eodoka Somo Jebosongo Bakobo Koreli Obuya Asensemo Yogokini Tiga Saliao Gosobore Mibwago Buerigesa Gosobore Mibwago Buetugo yao Otugete etugo yao ni gechandi na mageche genda Enokem Agrovet etugo yao ngombe yao nyanya kubwate mbego yago chande genda se ensemo ya Enokem Agrovet onyore mbego ali ngia kabisa orete ngombe yao nyore mbege ngia nyore mori ngia nyora mabere ayo bebuna abande onywe chaya abande bati kunywe strong bati kunywe ngoriegeka
bono genda sensemo ya Enokem Agrovet Limited notagete embusurengi ya certified seeds oboyo buya genda sensemo ya Enokem Agrovet Limited bayomba bwate miroberie miya ase eyera kini oboremi bwao netugo yao niko batarira ari sensemo ya Bosongo ase Kisii Ekenyoro Farmers Cooperative Society building next to Market Plaza. Waigongo toka bara Sorosagi, Rua Opos Shell, Petroleum Station, formerly Group Falcon, Falcon Petroleum Station, abana boku enyor service kurua rogo sebo kwali, obuya kurua se Enokem Agrovet Limited, jina mbanjira base screen ya bunoro chabo, utawapigia, ende bako amange, kurua sensemeyo ya Enokem Agrovet Limited asomoch Obosongo. Warungwira nande entundende ngwira senseme magasiti ara Afrika ngonya gosoma je Sebastiano asemambi yaboni ene on this TV bansoma usi omoroberio Ensakia lituko ria Alhamisi. Burera ya rumba Wana mapangala utupatie nyama choma kila mtu mikono juu. Wana mapangala utupatie kachumbari. This is rumba nostalgia. Burera the really rumba nostalgia. Negi ntoko igukego swapaka the bone marrow. Yes, the DNA, you know. Kere Jumamosi, chinsa isano mibere nenusu, chamobaso, goika chinsa ikomi, chamaroba, na papa siko the bad. Enyoni atakuwa nakuletea kila wiki Jumamosi kuanzia saa 7:30 mpaka saa 10. Rumba nostalgia, Burera. Rumba nostalgia. Utapenda rafiki yangu. Utaipenda. Omurigireria bwe television ya Ndizi TV. Nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebere na bono onye kendegia korekanire asekenyuru kiao ekiotagete utumanye asubwango mono abonda isi veke nambeye asesemi yao enoti isano na ibere inya isato isano nemu ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akere nabasaki baito baikasuri na kubeko roboti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simu yao ime Wima Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breaker, pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusii Plaza room namba G2 au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town.
Ndizi TV obwenso bw'omugusi nigo bono yakwanikira ndekerene negokorentera chibiche chinkia nabwigo chinkeno nukukigima nabwogotonyora asorogonko bwogusi neji kaunti chitoetanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Makori nechisemo chinde chinyinge nigo gotonyora aside kode ya Star Times Channel 195, Go TV Channel 824 na free to air decoders, Digital TV na Smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igoiko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekigo korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomogusi. Esukuru y'okwegerya Burundi bwa Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukorera ubya asibirengo ao byo Burundi bwa Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 ichuchire PSV Burundi bwa chimatatu cha 14 seater D2 PSV Burundi bwa chibus CE heavy trucks F PWD Chiabantu bali noborema bwigomba bwate short courses cha BCD na B executive obuye bwukwigira na Rocky Driving School mbuliye buna ebirasi byabo nigo biri flexible chinga kicere cyonsi urataka rituko nigo bagosomya umwaka mugima aborokia babo nigo banjire n'icyumbe kiriye gikurira y'ubusera bw'Uburundi bwa Kigali gia NTSA bwigo nkwigirure asenze mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imejoro gonkurugusi asebali imeyumuchukisi asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigochire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kioge Junction na boigo asumuchukil Goris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Bwa television ya Ndizi TV vono na bukura y'ubuncholia bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abaligeri ya Kuruchi County sana na ibire echuchira sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togo ikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira senyumba ya Brighton apartment ejire busyo bw'ekiro ya embassy ekeroko gende Nyakoe. Umurigirire wigata senika Ndizi TV go chakera omote nyogota omurure wigasinga Jumapili nigorabe egesinga kiamasesenia unorabe koko gotera korwega ase studio masejemo kera litukolia Jumapili go chakera chinsa ikomebere chamambia goika chinsa nye unorabe gokoletwa 90 Uncle Dipon Asanya Tomota yao okoba nayo motondio ito omotolio ito nande tato ito tata nanchire. A company yuko beko burendi ya One-on-One Security Services Limited iyo yabeire asobukoreri wetanige kake myaka 53 nige kurwe bukoreri bw'ibirengo bw'igoromono wuchya se chi company na boigo n'abantu asorogonko rwa Afrika ya mocha jobis chabo imeyumuchu Nairobi nigochire M House Woodlands Road off Dennis Pretty Road no muchukisi nigochire Gisemba Plaza first floor egati yobukoreri bakorwa ngamona static guarding services kubika bare CCTV na boigo monitoring mbabwate real time GPS tracking nkore ndabare abantabanene ngokora bare security consultancy nkorwa bare cyber security services nagokora security audit and surveys mbabwate boigo a unit ya K9 nkubeka bare solar systems na boigo amangana yokore
kurinda chibesa na guchiena na guchia sijitakeire Gusii cash management ngokora bari private and forensic investigation biometric and visitor management systems nkwegeria bari amangana security alarm and fire fighting equipment na electric and razor wire fencing ilyokumanya mange muno aliye bagokora bakirisimi gakichinde chonsi ilyonyoro bukoreri bwebire nkobiguro one-on-one security services limited oborindi chinga kichonsi. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Miyamano manju muri Ndizi TV katwara sense meyende ye studio Joshua korebo na manyete usibine mechenda yo kara sense mo yego toira sijima dukani semambi ya abone miyamano karonda tekutobwati semambi ya abone miyamano asibanda tekutoma chuchumbe chabo semambi ya abone kwa onzina wako na mimi hadi tamati ikora gense ya manenus wakili watacha janda ni ya nyumba katobwate wakili George Morara Wakuma Ekerobago jana wakili Irali Onkoli Tom asimambia bona tukwa na mangana yerichi kamang bia mana sorbanjete amangana yerichiko iko na boko kanyana wakili ngo ikabare studio ikora gense ya manenu se bona mambia tukwa na mangana amange igoro yerichiko mangana na ko nyoruta manyeti igoro yech cash pay bondi amangana manga ruta maiti akora kana na sebigambero aina dro chikorigere inangaki cash pay nendo gege bondi ngendo gege maidand badana wose assured of the same ewana sanza meri yerichiko mede mondana mendo erichiko ndo zuri mono ndio mondawo ikwali osomerwe ndo na section fulani coding na section fulani cap A B Joshua Roita video na ene kene kumbe umeitika aidha tunyali baadaye ase emambia gose ase ensemo yerichiko nindo cheka Reverend Lawrence Omambia then a good morning sir kuna watu wamechomwa kwa nyumba mamumu abana alizemo ya Bonyando nimeambiwa hivyo nimetumuliki ngo jara sensemeyo erinde ache abwatia mangana yo na kuna watu wamechomwa kulingana na robot kote na bantu bare wamechomwa kwa nyumba mama na abana bae basambira Bonyando Bonyando iko Bonchari Bonchari visa vinaendelea kuongezeka kila kujao ingigere kebeko se Bonchari gege tariba hivi tarimarua taribando kosambwa bono naginde morigito ngo ikara sensemeyo atubwateriri nganerio asemambia bano Reverend Lawrence Omambia asotomania asemambia boniga ringaniri ngo dibwati tole na kuna watu wamechomeka kwa nyumba mama na abana baye basambirwa bwo oseba yerete nyumba sesemo ya Bonyando amangana makongu sana niringana lyokogosia sensemeyo kwendo morigito ngo tubwaterira ringaneyo se kurwa sensemeyo tumanyina inki kyagendera korekana sensemeyo ya Bonyando wodi sensemeyo ya Bonchari Tengo ira sensemeyo magaseti sensemeyo ko ya chuti katumanyina nali airo vortasiri tukura rero manchimuria tusomere ase osetujakire gaseti ya Day Nation yarongo ko chuteritu lakini nataka kuira asobagare ase gaseti ya The Standard nero yango juko tebia mange igoro naralia ndata korekana ime yigaseti hiyo igaseti ya Day Nation igerigete na trouble in paradise paradise yokora ya tuare liberera ile ba kwanera serikali ya Kenya kwanza sensemeyo gaseti ya The Nation bali ebachorete Moses Kuria amo na Rigichi nere mokonyi bomurai bwenseri katika shagwa onyori katika shagwa nigakara ko mojaba kwa siri ose abakolimero beserikali anaba kwa siri bali ba okwana chinkwana chyo gutano kya Kenya ekerobo gimabogendeze gokonga ekeromo mokonyi bomurai bwensari ngase county ya Mombasa asomo sangano obaletete amo abantu kurinze ma Africa ko rigererie meroberi nigatete na tiga gutano kya Kenya de okwana chinkwana janya chyo turubania omorembe lakini kwa saka yani na Moses Kuria na kwande na rende na kama una gokorama maguta kunyerege sima
yona arono chamurekeire asigaseti ye Entangani ayuna arora asome asigaseti ya Daily Nation kundi tukora na tena tate kumurekere gaseti ya The Standard amono aseritko ria alero asigaseti ya The Standard ngana dirigirena binto bado mbiro roba not wrong at ease binto mbiro roba muraibense nero chodira abu ngosiba kara majine komba abu na baraibandi ba chodira abu ligichi Moses Kuria Mnara Cleopas Marara David Ndi ina Boni Harwali na bacho diriga bwa sebeje Entangani ekatote una bado binto mbira roba bado tena all is not well in present resource ina circums yani binto mbiri ya ase imi yani esakeli ose ina sakeliere asomurai bwensi bado ana binto bone bikongete sana asensemo ya UDA kiama ase binto bigo korabusi asamangana related parties ase binto binde bono bogi mambo yanete kokonga abantu bane batete ko design kerawan bakuburi wali sign yemeremo ningobono ngokonye bintebi kerondo jina David India then we don't want we do want we think can work if it does not to a bad do believe politics and I don't trust government if you do either you are saka David India we need advice serikali ukwana boigo Moses Kuria then I have since been advised by people like Dr. Alwale and his master that the statement was incorrect and arrogant. Moses Kuria wate aboyona otebi wina na abantu bande na statement mo bakwanide. Wanjira ndini. Saka yani enjireria cheche agwajira kebo cheche tu. Nara ereboni arora kao deana I still stand by what I said. Moses Kuria should be fired and the Economic Advisor Council should be reconstituted. Adana ereni gade nedro mosibamura tena Moses Kuria atomuka oyo mboni arwa nero mugavana nero senator wa county ya Kakamega na nero majority whip adana inje mimi nasimama na msimamo wangu Moses Kuria atomuka tingwana kwanza njiarenge chingia one of my mandates is to talk with our partners oyone bwe kiama Cleopas Marara nere UDA General Secretary ya thenere igacia eno ko gambane bya mabinde ende barona ki bagoswa se kiama kia UDA murai mokonyo murai wen serikali gashawa era ko bolina ka kitika to address ya ba Kenya with the decorum na maskani no nye binto bikongete tigato ba eribaga na barabu no challenges ba face ya ba Kenya te bana li to ko batanuki oyiro mokonyi bo murai wen serikali gashawa okarego kwana ase amangana ayo akarego kwana nika gaba rimba tebirina obosi obokuma bado mbero chikoroba ausaso monubeke nyamaro tena chipu gari not so soon maize farmers won awade mibeke meli abademi bamangana abadembeli bakolema chibando niko batebiri abantu na talibwango iga obosi bo chikoroba osiri gori obosiri giyokea not so soon Igo bado abakenya mbaendele kunya kweyagerie kemba ekeroboge mawenda kunya gokonga na baremya abatebiruna bado ekimoto teino ligo die bitumali ke bado bado ngora asuguma tole egojia samatuko alebosio ekero bituma bado bitare yeligo ligo kuma bado binto bikongede bado ondore sibero mochibi gojia samatuko alebosio ina aramurikira siga state Entangani pechi eyo nindojena Kagame to run for fourth term umurai bwense ya Rwanda nere Bauro Kagame bado nene kujara ko wania nande kero ko murai bwense asenseme yo ya Rwanda asentunde ya kane bantari baiso bago diga mangana yo kabisa now then cost of living borrow live from Kipaki Hur Braybook representol umrai bwense wani ga borina kubatakana no kina kubogima akobona ara digiri notes cyumrai bwense umukoro Uhuru Kenyatta amono murai bwense ugatatu bwense ya Kenya Mwai Kibaki bakumbona bono akora ringe sira basinga kya bakatumegire ende bato uchumi tego sarika mono igo ayunaro amurekeire asebechi ya Entangani tiango mnyokime asingi jobiro bene bikomnyoka na tena gikora gensa ya moiga igoro twajagira mangana yerichiko nire muregede na Westgate private guards to join national security infrastructure niro jega yabuna national private guards ndiko bawo join
ase serikali asa mangana security ase infrastructure aso bolendi amangana yo bolendi bwe nyomba che serikali gose obokorari bwe serikali oyo kwana tayo ninoje na internal security principles omuri kibotambe ase wisara yo bolendi boime Raymond Omoro ekarare kwandia certificate goji ase security guard Kipto Rotich ekarabari koronji first private security training institute in Uasin-Gishu county ya Uasin-Gishu litko liaigoro aunya somera se beji ya agatbere gaseti ni ya the standard kardoska gojibosio nindo jega iga tuenda boika se beji ya gatatu beji gatatu ni gatana governor had hunted me to marry his son code third yani ekambino ya debuna ya governor yo ni gambwatetie erinde agataka tumali mwana one anyomwe no mwana oye anya somenga se beji yo ekarondoje na kigambiro kiagendete mangana yuge igoro yumugabana uyo umanyana mugabana ki ayini gara se beji ya gatatu egaseti ni ya the standard niroje na omusubati yomo nigo nigairanireka maiga yoko bora ase miaka 25 25 years anga igose anga kamega ntwarana no mabeyo monto na irana grajire miaka 50 okora bana to bajagire wire naka Pon Elizabeth Amwanyi obwade miaka 33 years Amwanyi 33 years ago she was stolen nigo aibetwe na house when she was only 8 ekarabwade miaka 8 akaibwa no Makori emiremo senga yabo korinde bono nigajete kwirana ka so toekanire ekara abo achiete kabwa bono kabwade miaka 23 yani kabwade miaka 8 bono irende kabwade miaka 33 miaka 25 abaire exile Enilojena courts for kule sacking grow as public expert with depends na achingwana choko taka Moses kulia akusiko niko chigendere go kwanwa ekerondo jabantu ende ko bolina ya tigabono amangana tiga Moses kulia akusiko kolende niko bajikorna obwa matebwaye kwa Moses kulia no mokonyi bo maraibense katika shegwa pone goja jai gutware difference anene kero mokonyi bo maraibense atebi Moses kulia na aire ngora atigotano kia ba Kenya asingwana jiria go kwana chira gosereria ba Kenya gose chigotano kia ba Kenya ebeja gatano asikaseti ya desana ni mbagede na UDA 6 to clean house ahead of election ekiama kia UDA ni okia be criminal kyogo sibi OBC yabo gose kyogo sibia ekiamekyo ekarabaro betu jokora obochori nyiruni ekiamekyo kia UDA ngia twaro gosukwana nemechando anekara abantu bagendete go strength so bagende ko bekimeroberio kyogo tingi ekiamekyo kia UDA na ekarabaro beretie emeroberio yabo gochibosio ninoje omrai bwense Dr. William Ruto nero chori rabo anekero ba chiete alitar kianda ba chie motinyo ekero ba chiete ba go kwana igoro yokoronge ekiamekyo kia UDA pejata no moneri merkere bono aba Kenya na bamanyi ba experts ba mangana economics na manganande ni bakar kuburi murai bwense Dr. William Ruto bono ara aligi getabu kia notes no state house ali kia Uhuru Kenyatta gose kia nyagosiro murai weta bwense ya Kenya Mwai Kibaki iguru ya economy bama tete sumulbeke songo na copy Kibaki and Uhuru to stop rising fuel cost experts ni bono bama tebiri omokonyi oni bama tebiri murai bwense Dr. William Ruto anya soma sebeji ya gatano mo asikaseti ya the standard ebeja dano na kabiri nige na budget of fourth states economy plan yani obviously ose budget obviously yokorogerie budget yense ya Kenya nige bono ya mochiri serikali asogotabeke meroberi emia ya mangana economy igoimede na economy ende gosareka gose kogu uinse public debt rose due to weak shilling says control of budget yo ekorawa na Nyakango control of budget Margaret Nyakango niko bana deruna embabrig yani deni ya serikali nige kinete kubatikana neshring gotatwara esiringi yetu ya Kenya niko ya twadro boreu iko bono ya irere public debt ko kina as ense ya Kenya
ayuna arondo jamurikire ase bejeye ekarabona abakenya nale bagochikwe go sibomo chibi mono kabisa. Niro jena abantu efamilia ya moni kubona ya nyereke kuba charged asokoiba 300,000 korwa ase M-Pesa money transfer. Karen kibuchumba no moruyo ya Julian Wangui niko bona bakane de amamocha yo bosi bomana chebina chief magistrate Susan Subisi tubui ditukule igoro ekroda na ya baromba maiti se binde mba korekanete osemba korede bakroba tuwe evine gosaba terrorist ne bond ya 200,000 each or pay cash bail of 40,000 ayo ndoje naro amurikire asiga city munda baibe bakane baromba ibe 300,000 abo bano bakane kabisa ndoje na abaden ni bech kanisa under religious niko bona bakari kora komo ke serikali asogo kini tax yense ya Kenya asaba kuboli inseyeri abuli ya Judge and Clergy Association of Kenya niko babuli maraibense na enough is enough asaba Kenya tiga komenta public tiga komenta amangana ya evango kera lituko karongo ko charali ko ikase beje community murekrete bana bono aba Kenya mogania gose mose meri bwango gose na nkonyora more digoriria bosie ngogurire ningo batekana nogo kina kwa maguta abali mibeke meri osabali miba mangana yechibando abo batena mose meri na bwango igango digoriria yechibando ya maguta na intu na to menterete no eno rero tukarutumeka no ene machine choko bongorora chibando akite tokole igobono abakenya batemna pado de merelia igobono igolindi ligojigokea bwangoiga ase ensemeyo ya magori ye bituma gose chinyeke asense ya Kenya egerango go charali go ikase beje 12 na bill 6 to make sign language a compulsory subject in school lichi ko bono Joshua ngai bone yenero ngoni kolengete kabisa yodena lichi ko ndita kire kobekwa anene di kore sign language gose amasomo ya umuntu wimanyiryo obe compulsory as school igobono itakede lichigerie tuwe elinde amangana you sign language achikoba compulsory as school igobone miretina isikoba compulsory igobono abantu bachikonyore mirimo bari barachikosomia abana aba as school kolengana na the proposal contained in Kenya Sign Language Bill 2023 nigerengete buna yabet yairetwe as bunge na nominated MB MKL Yumi ni agaro de ana ya neta kirina edichikerie twebuna sign language ebe a compulsory subject as school dimete yango sirole ngane Joshua ngoro koboke ngane buna sign language ebe compulsory as school Joshua radena ngoye sirale kabisa asenjera yabene abana babere ni gobas tiobogima asense meria Kiamboni village in Kilifi County magega after their parents refused to take them to hospital bani abana abuni gobas tiobogima bwabo ekera abaiboli bakane debna mpari ko baira senya gitari ile bari abaiboli abangwana bakari kanisa getana religious kanina kanisa yabo teri wanjera bana bayana gitari gaki mangana makondo jebono shakaora negendrete ine zemeria Kilifi County kolengana na Kilifi North Police Post Kenneth Maina nigadena batatabuo serdiri and ata juden batatabuo na abane batato baborete babere ba kule batate baborete ekero ekariti ebone kero dena bana mbari gurunya gitari ba kule magana makongu sana bone kero ba kwa lakini ensense amangana makongu sana ayo agendrete ko ba enseme ya Kilifi una ba kanre twenda sensemo ya Kilifi nindoje sensemo ya Nyeri bone nyagitari nigoje igurwe bwate bitana 35 bed maternity bana basubati korwa sensemo yini go bana magoko magiga nyagitari kwigurwe era chiko bakonya ase amangana ya yo kuibora sensemo korengana na omokonyi bo mugavana bwe county ya Nyeri ne David Kinani nigadena enero emerori serikali ye county yebegede erigosukwa gochibosyo na gokonya abasubati kwenyorra obobweni na keroba kwibura ase ensemeyo ayina rara sebeji ya 13 kerondo jena sensemo eni babordiri boli gaigana ayengo sirore nkwana
ya Moses kuri atabuna serikali wete mroberio yogo chikotenenia akorete bikoro tukuru chinze chisco na liboli abande bagatena abande ngokana bale abande bagatena igiringanelio nditakeire abande bagatena ngosirore engana yogo tarete bikoro tukuru sigo kolengana no wasiri bwa mangana yoboncho libuna ateba buna bwango serikali ngoteneniere ayo naro atakire kurigereriwa ase ense ya Kenya. Tusikio jibosio ndojena naja koreira abo asensemo yegaseti ya testana le na tena lero kanali kora algereri lakini ngo koiranda sense elia daivareo torina nali amurikire asemambi ya aboniga nkoira sensemo ya daivareo korende mbare banda tontomera SMS yabo sinje nyabo kingoroje mbiabono SMS yao ogontomera bono mambia gotebana uko na mimi hadi tamad safi kabisa. Tiango ira sega seti ya taifa leo torena nereri airoberto ekero wakiri mpaka nyite baso ase studio asemambi ya aboniga. Taifa leo inasema nini asubuhi ya leo? Odena kula tika karoto ikabe odena menda ole win. Odena mwanariadha Mary Mora ameondoka soko. Ongera pi Mora okorana Mora nere na kabwate mujumba ga karodena bono irasi maji kumubekere bete. Na ragateba nindo jina omo rugi bumo konyi bumo raibwense nere rigati gashawa nere dodgas gashawa adhana ufukara katika familia nusura usababisha nijitie kitanzi adhana amangana yobotaka na romedene no motaka orenge sana kolengana nere reda se familia adhana nja mwireda kama jikuengenda wana indekara kwa basayo moyona mwengenta mwekorebi kero amangana agendete gusarika ase ense ya Kenya usekare binyuwa bigendete komenta ase ense ya Kenya. Leo ni tarehe 21 Septemba mwaka 2023 yodena uasi ngome ya Ruto. Nini? Uasi ndani uasi ngome ya Ruto. Tena mfumuko wa bei za bidhaa za mzingi na kupanda kwa bei ya mafuta ya petroli zimesababisha mgawanyiko mkubwa kati ya viongozi wa kisiasa wanaomunga Rais William Ruto na wakazi wa eneo la Rift Valley ambayo ni ngome ya rais. Wengi wanararama hawawezi kumudu bei ya bidhaa na kupanda kwa gharama ya maisha kwa jumla. Ni nini? Wazi ngome ya Ruto. Kwa bono bajagro madina bwana, hata kama unatoka nyumbani, hatuwezi stahimili. Hatuwezi vumilia. Hatuwezi endelea kuumia. Gharama ya maisha imepanda. Uniweze na Rift Valley wameamua. Badena watu wazima wajisajili kwa KCB ya mwisho. Okona bantu mbara bali dikira jokora amangana ya matem. Kagame kutetea kiti cha urais tena. Huyu ni rais wa Rwanda. Kagame bado ameamua ya kwamba amejitosha tena kuwania kiti cha urais mwaka mara entunde ya kane asenze ya Rwanda. Bantu medali rais bako bwato kabiroko bwana tadi rais ongogo tigera. Wakazi wa Lamu waandamana kuhusu ugaidi. Magaidi waliua mtu Jumatano alfajiri na kuchoma nyumba 5 Lamu Magharibi. Watu wameandamana wamesema kwamba wapi serikali ipo wapi iko wapi keroma warusha mbrisi agendeta senze meri ya Lamu entwaro jomo wasiri bobo nirime kiture kindika kurege tindi wacha sabasaga ndaneno uruge kurege tindi baitira abantu basambira nyumba nturara abantu abago ituse bako bwatwa bono ayundo jina aramurikire asikaseti ya taifa leo asemambi ya aboni umajuma nda bono bwenyorere ekaseti yao eri bwanjete bwesomere ase obogale na ase oboime kabisa asemambi ya aboniga erinde naye ororena narali agendete kumureka bado ndo jina kimya kirevu ja uhuru cha zua maswali bado abantu mbaendete kubona ngayumura ibwensale mukuru bwense ya Kenya ngayachete ngakibone ibintu bikarega bono rende nabakare ko bayigo ase ense ya ito ya Kenya ayuno jina aramurikira asema gaseti tukura rero bono nyorere ko biao bwesomere asoboime na sobogare asemambi ya aboniga asenjera ya bene
asenjera ya bene kabisa. Mitumbi ya neteko konga sana senze ya ito ya Kenya. Kwenye ni miaka na yendete na otina leo nitade 21 mwaka 2023. Meta matukona yendete kuminyoka kabisa. Kwa erari. Ngi kwa korire. Mete bone tutikaritia matuko 101. 101 tukoro mwaka. Oroje igoma tutubata matuko 365. Oma inasi aya igoma nyena ayutara ikirani emiroberi yao na arara mange. Gozali we ikiraniri na ara are nigoroje na tuatigairi 101 tukoro mwaka oyo. Igo tuaminyo kere 264. No na sasa 264 umefanya nini? Obo kimebo ako sukumire saidi. Igo bono niwe tena obo kimabo endete ko konga lakini tutegetea matuko 101 umalize mwaka. Umechipanga. Ngwa tete ngonywa makwalinge. Matuka ye mie ya mo nwero beri no nyom. Ngwa tete ngora kwalinge gali. Ujumi ya kongire abantu ba baggage gali. Ngagiogora. Bono mete kirege ndiki amenda. Azinzi itu ya Kenya. Bono chibrani nsarigete. Serikali ya gusariri chibrani. Sijui sasa. Lakini ketu tikati ya matuko 101 tukole omwaka oyoiga matuka otikati igoro itemeti nto tikati ya mekesa mede Christmas ntwali juice gani nyo tena na lengalia nkariko shereke Christmas by the way na ndio tuisire kugiga lakini Christmas mwaka obyo kwa baiga kuna kitu kabisa timedi ozainga kibwero wele dino bogimapokariko ko ngai bado mambo itakuwa mbaya kabisa. Bintu bitaro beirie since ito ya Kenya. Kwa nende bono lending ngakio tutadu hakuna kitu tutafanya. Mambo ni matatu. Now then watching and following your analysis. Tell me the meaning of the word of the word beige in Gusii. Okay? Nere no lio mo sawo zeno lio. Quarantine ile ndani ngo kwanza wote ana tomo tebi the meaning of the word beige Gusii. Bono kama ito kamboli siko kabisa totebi asemambi ya boniga siko ngojara totebi tiango rase ntunde yentangani kabisa bono ngenda somotumoko wakiri ngoso arase studio wakiri ngoso arase studio asemambi ya boniga gadenchera bari useba ikire toja kama ngana yeri chiko mederi chiko na liga sana liko tokonya Joshua kwa thaki ko monyabu ngwa ngirwa no debi vya kabisa. Oyako kuna nere Dr. Tinega. Dr. Tinega. Sasa si wewe utaniambia. Bali Dr. Tinega no maideke Gusii kabisa. Dr. Tinega. Hii namba yako sikuwa naijua kama ni Dr. Tinega. Mbaya sana Dr. Tinega karombo adedi kabisa. Ono mwalimu, debut teacher. School ya wana nyebi lakini kwa nyinyorande. Ahote wana mbuya mwana otoriri kabisa. Lakini wana challenge ya wana ina the word beige. A beige inege Gusii. Tuenda se beji ya kabere. Aja mina semanga tuenda se beji ya kabere. Togende ase beji ya kabere. Beji ya kabere ngakie koro kutinega. Togonte irende. Mo bisante. Medina maite ke Gusii kerikeime. Na te ko boli baba si kora kimo na nyore nae na yorio ke mahete kabisa. Ngakitogoroka. Tuenda katika ukurasa wa pili. Beji ya kabere. Joshua kitogoroke beji ya kabere. Ageni ana kwa sababu ndio ngana ki wano manjumuri de ngoiro ikasi gaseti ya Daily Nation to ngoigorere beche ntangani beche ntangani ose beche yakabere ni yote abaiga beche yakatato beche yakane ya na diango igorere isagari ntangani Josh timanyedi atinega message ya onda ke tomete mai kwa raso mutumoko onda inga ki beche inga kigoro kwa seke Gusii page ntebi no na manjumere bane ne challenge na irwa semambi ya boniga Gusii ninge maite sana ku 72 lakini rende na bogo ntebi ngaki page ekoro kwa se monu bweke Gusii na bogo ntebi ngaki ekoro kwa asomonu bweke Gusii word page kabisa Joshua ndene ngendongera abu abekire ase TV yao abu kabisa na nyina kanda kerigeri ti mambi ya boniga se njera ya bene kone kanya onte bina page ngaki page ngaki asumu beke Gusii baba siku na konyiwete utanisaidia azubuhi ya onte page eliete page ngaki koro kwa asumu beke Gusii
nere bwagetu amaguta kabisa umanjumuliria egento ngire Joshua bekire ase screen ya grabo nabo kero kabisa nabo konyoro bokoreri bwao ase njira ya bene ekero wika sense meirende bwanyorere service kurwa sense meyo ase njira ya mogoseyende ase njira eyemo goseyende ase mambi ya aboniga ase mambi ya aboniga niko genda kontumira uchumba yawa ase mambi ya aboniga ikiagera enero Ndizi TV obwansu bw'Gusii nkoira nande ase ntunde ya katato ase omoroberi bono tojigo kwanira iking'esi gitu keri chiko ekaro wakiri George Morabwakuma awika ase studio bali na wakiri Iran Onkori Tom awika ase studio tokwana beratato ase mambi ya aboniga toska enero Ndizi TV obwansu bw'Gusii. Gusii Urban Bless Omugaso obona turi gucika babuna butambe